Orsamentu ba Institutu Nasionál Linguístiku ki'ik difikulta dezenvolvimentu lian Tetun iha rai-laran. Tuir Konstituisaun RDTL, artigu 13, lian ofisiál no nasionál Timor-Leste mak Tetun no Portugés, no iha Dekretu Governu númeru 1/2004, rekoñese Tetun prasa nu'udar lian nasionál, iha dekretu ne'e mós prevee Institutu Nasionál Linguístiku iha papél atu promove no dezenvolve lian nasionál no lokál sira iha Timor-Leste. Maibé tinan ne'e nonu governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura prevee orsamentu ba Institutu Nasionál Linguístika ne'ebé tutela iha UNTL kuaze dolar amerikanu 4000 de'it iha Orsamentu Jerál Estadu. Tuir Diretora Institutu Nasionál Linguístiku, orsamentu ne'e ki'ik, nune'e difikulta atu realiza atividade formasaun lian Tetun iha territóriu nasionál, tanba maioria komunidade seidauk hatene hakerek ortografia Tetun ho di'ak. Entaun ha'u atu dehan loos duni katak ne'e ninia pakote ba tinan ida-ne'e mak ida-ne'e de'it. Hanesan ne'e. Ne'e la'o ninia tanba sá mak hanesan ne'e, ne'e ha'u labele to'o iha ne'ebá, ne'e? Ha'u labele to'o iha ne'e, tanba sá INL hetan de'it pakote hanesan ne'e. Pakote ida ne'ebé fó mai ami ne'e, ida ami-nia parte ne'e, mak ida oan ne'e hanesan ne'e. Entaun ami la iha kbiit atu protesta, ou la iha hanoin atu dehan tanba sá mak fó osan hanesan ne'e de'it. Ne'e depende ba ida superiór liu to'o nia tetu tiha ona, ne'e? Tanba la'ós INL de'it mak hasoru ida-ne'e. Kuaze ema iha área hotu-hotu hasoru dehan orsamentu ne'e tun ne'e, hanesan ne'e. Entaun, ami simu buat ne'ebé mak hatún mai ami hanesan ne'e. Agora, tanba sá mak forte hanesan ne'e, ne'e la'ós desizaun ami nian, ne'e ami la iha kompeténsia atu ko'alia kona-ba, tanba sá mak ki'ikoan loos. Mas ninia efeitu mak ida labele hala'o atividade sira. Hanesan ne'e. Agora, efeitu liuliu mak ida baibain ami fó formasaun ba munisípiu, ne'e. Rosa informa, OJE 2024, Institutu Nasionál Linguístiku prevee orsamentu 17.000 iha proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan ne'e, maibé ikus mai pakote ne'ebé governu fó ho de'it dolar 3000 resin. Antes ne'e boot, ne'e boot. Parese la'ós INL de'it. Fatin hotu-hotu mós boot, hanesan ne'e. Mas desta vez mak ki'ikoan hanesan ne'e. Mas ne'e mak boot sira-nia desizaun, hanesan ne'e. Ne'e, sin. INL propoin, baibain ke antes de atu simu pakote sira hanesan ne'e, ke INL hatama nia programa ne'e, ke baibain. Programa sira mak atu halo tinan ne'e. Ida-ne'e, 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 ida-ne'e. Entaun nia gastus mak ida-ne'e, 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 ida-ne'e. Mas sá ba leten, agora depende iha leten ne'e mak deside dehan. Ka ita kuandu hato'o proposta, nia la aseita 100%, ne'e ke lae? Ne'e, ida ne'ebé mak urjente. Baibain sira haree liu buat ne'ebé mak urjente. Se urjente ne'e uluk tiha lai ba. Ida seidauk urjente ne'e hein. Depois períodu mai fali mak foin hala'o. Agora, nia efeitu ka nia impaktu mak loos atividade la hala'o. Labele la'o, hanesan ne'e. INL antes, baibain nia sempre simu 17 mil. 17 mil. Hatán ba ida-ne'e, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hateten, orsamentu ne'ebé prevee ba INL ki'ik ka boot bazeia ba proposta husi UNTL. Primeiru, atu hatete katak INL iha UNTL nia okos ne'e. Entaun, reitór ho nia ekipa mak tenke haree, tau osan para bele dezenvolve INL ho di'ak liután. Agora, parte ministériu hanoin hela katak ba futuru ita tenke ko'alia ho linguístika sira, para sira bele prepara kondisaun, ita bele iha kongresu Tetun ida, kongresu nasionál ba Tetun, para bele formaliza Tetun iha Timor-Leste ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e importante. Tanba ne'e maka ha'u hanoin UNTL, liuhusi reitór ho ninia ekipa tenke tau atensaun, hodi tau osan ne'ebé boot uitoan ba INL, para ita bele promove Tetun di'ak liu iha futuru, ne'e. Tuir dadus Portál Transparénsia, Governu Timor-Leste tinan kotuk orsamentu ne'ebé aloka ba UNTL tokon 19.3, husi orsamentu ne'e aloka ba INL hamutuk 14.8, montante ne'e kompara ho tinan ida-ne'e tun besik pursentu 75. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.